Jeśli chcemy przyjrzeć się bliżej elementom struktury miejskiej i zrozumieć, z jakich elementów miasto jest formowane, będziemy musieli teraz przyjrzeć się kwartałowi miasta. Budynki mieszkalne były grupowane w takie zespoły, które nazywamy właśnie blokami urbanistycznymi albo kwartałami zabudowy. Wynikało to w dużym stopniu z kwestii takiej ekonomicznej, takiej budowania miasta w sposób bardzo racjonalny. Jeżeli sobie spojrzymy na taki kwartał, to widzimy, jak budynki stykają się ze sobą ścianami, budując dostęp do budynku, tylko z zewnątrz właściwie potrzebne jest jedno wejście, bo dom starożytny był cały zwrócony do środka, do takiego atrium, dziedzińca wewnętrznego. Tam było gorąco, więc ludzie szukali cienia i okna nie były wystawiane na zewnątrz. Warto zauważyć, że dom antyczny, czy mówimy o domu greckim, czy mówimy o domu rzymskim, jest domem z zasady jednorodzinnym, przeznaczonym dla jednej rodziny, ale dużej rodziny, wielopokoleniowej, również służby, niewolników, która tej rodzinie towarzyszyła, więc dom był raczej złożoną strukturą, ale rzeczywiście cały wystrój, dekoracja domu były zwrócone do wewnątrz, do dziedzińca, do tak zwanego perystylu, który możemy zobaczyć też również tutaj na rzutach. I te domy zwrócone do wewnątrz również między sobą stykały się ścianami. Tutaj widzimy właśnie taki kwartał w mieście greckim, złożony z 4 domów, które jak zobaczymy, każdy z nich ma tylko 2 elewacje, które są widoczne od zewnątrz. To powodowało, to zwrócenie się też do wewnątrz, że niespecjalnie dbano o dekorowanie tych zewnętrznych ścian. One nie były bardzo ważne, jeśli chodzi o obraz miasta, dlatego ten kwartał antyczny, co widać na tym rysunku, raczej mógł być postrzegany jako taki dosyć jednorodny mur, monotonny mur, gdzie zaznaczony tylko z rzadka wejściami do poszczególnych domów. Sytuacja ulega zmianie w średniowieczu. Dom już nie ma tego wewnętrznego dziedzińca. No tutaj też musimy zwrócić uwagę na to, że jeżeli mówimy o starożytności, to mówimy o basenie Morza Śródziemnego. Jeżeli mówimy o średniowieczu, to jednak głównie mamy z tyłu głowy Europę, też z tą Europą Północną. Tutaj to średniowiecze się najbardziej udało, ten gotyk był taki najbardziej soczysty i jaki? Dynamiczny. Dynamiczny, okej. Te różnice geograficzne, one też skutkują tym, że zmienia się forma budynku. Jeśli popatrzymy na domy w miastach średniowiecznych na południu Europy, w miastach włoskich, to one, mimo że są już średniowieczne, to właściwie jeśli mielibyśmy mówić o kształtach dachów, to te dachy nie są za bardzo strome, bo one nie musiały odprowadzać ani dużej ilości deszczu, ani śniegu. Natomiast rzeczywiście miasta Europy Północnej mają tę zabudowę dużo bardziej taką zdynamizowaną, właśnie stromymi dachami, trójkątnymi szczytami i właśnie tą wertykalnością zabudowy bardzo charakterystyczną dla gotyku. Wynikało to oczywiście też z warunków klimatycznych. Więc kwartały zabudowy mieszkaniowej, te średniowieczne, bloki urbanistyczne są takie dużo bardziej zróżnicowane w formie, w wysokości. Zwróćmy też uwagę na to, że o ile kwartały zabudowy w starożytności raczej nie przekraczały w tej zabudowie jednorodzinnej 2 kondygnacji, o tyle jak popatrzymy sobie na miasto gotyckie, to w pierwszych etapach średniowiecza domy wznoszono raczej 2-kondygnacyjne, może ewentualnie z poddaszem, natomiast w ciągu XIV-XV stulecia te domy mocno rosły, miasta się bogaciły, mieszczanie się bogacili, zwiększały się potrzeby mieszkaniowe, w związku z czym domy też rosły. Gotyckie kamienice osiągają już wysokość 4-5 kondygnacji. Tutaj musimy zdawać sobie sprawę z tego, że średniowiecze, które bardzo często postrzegamy jako taką epokę, w której
nastąpiło pewne załamanie cywilizacyjne, ekonomiczne, świat starożytny upadł, cywilizacja, kultura upadła, miasta uległy w dużym stopniu zniszczeniu, ale średniowiecze jest bardzo długie i średniowiecze jest jednocześnie najważniejszym okresem urbanizacyjnym Europy. Większość miast powstała europejskich powstała w średniowieczu i te miasta bardzo prężnie się rozwijały. W dosyć krótkim czasie, kilkuset lat, te domy stawały się za małe. Trzeba było je budować, nadbudowywać, powiększać. Stąd właśnie taki rozwój i taka dynamiczna forma, którą też widzieliśmy w poprzednich ujęciach, miasta, które rzeczywiście wspina się do góry. Znowu, inaczej rzecz ma się w kolejnej epoce, w nowożytności, w renesansie, gdzie starano się ten dynamizm średniowiecza, te zgody na te nieregularności, na to zróżnicowanie krajobrazu miejskiego jakoś okiełznać i miasto renesansowe znowu przynosi nam taką dużo większą harmonię, uspokojenie i przejście z tych kierunków pionowych, wertykalnych, bardziej w te kierunki horyzontalne i tkanka miasta renesansowego, te kwartały zabudowy są projektowane w całości jako dużo bardziej harmonijnie, gdzie z zasady starano się już nie wyodrębniać poszczególnych domów, tak jak miało to miejsce w średniowieczu, gdzie możemy zobaczyć podziały na poszczególne budynki. W renesansie starano się bardzo często już, a zwłaszcza w baroku, zachowywać jednorodność całej pierzei, a niekoniecznie pokazywać, gdzie są granice pomiędzy różnymi domami. Chodziło o to, żeby reprezentacyjne przestrzenie publiczne, takie jak place, jak główne ulice, zachowywały jak najbardziej uporządkowany, reprezentacyjny, idealny charakter. Rozumiemy, że renesans definiował sam siebie w opozycji do średniowiecza. Jeżeli tam w gotyku dominowały piony, wysokie okna, przypory, to tu w renesansie na odwrót. Szukamy poziomów, te poziomy akcentujemy, szukamy prostych figur, kwadraty, okręgi, półokręgi, złoty podział odcinka, tak, żeby też w tej warstwie takiej plastycznej, estetycznej, tego, co się nam podoba, też zamanifestować zmianę, jaka wiąże się z przejściem od średniowiecza do renesansu.